di fakkel nos no a pone hopi atenshon na dje, nos no a midi esaki. Den esun di karnaval si, di djadomingo di fantasia si ta nos tawa nos tin un bista, a ta tin solamente un punto unda ku a midi. Eigenlijk pa bo tin un miho bista bo mester tin diferente punto di pa midi. Nos ta tin solamente un punto ku a wòrdu midi i por bisa si ku a mira ku a nota un kambio, ban bisa asina, a nota ku e decibel ta un tiki mas abou. Normalmente añanan anterior tabata papia over di 105 decibel i tabata tin bandanan ku tabata supervis man, dus tabata saka sonidonan di 105 decibel i por bisa ku di djadumingu a midi e máksimo ku tabata por a midi tabata 102 decibel. Dus nos ta mira ku e músikonan, e bandanan i e téknikonan a haya e mensahe. Nos ta sinti ku nan tambe ta por ta sa ku e ta un preokupashon i nan kier kontribuí na esaki, dus nan a redusí esaki un poko. Ya tabata un parada tambe di mucha. Nos ta spera ku paradanan di hende grandi tambe nan kontribuí ku esaki dor di redusí e decibel i nos ta konsiente ku kambio no ta sosodé den un dia. Dus e ora ei nos ta spera si ku den futuro ku kada bes ku tin un evento musikal e teknikonan sigui baha nan volum pa poko poko nos por yega e ora na e meta prinsipal, ku ta máksimo 90 decibel pa minüt, ku nos tur e ora por disfrutá di tur evento musikal na un manera sigur i plasentero. Karnaval ta pa nos disfrutá, nos no mester keda ku efektonan despues, no solamente di e zonido, pero tambe, bèrdat, manera bo ta bisa, nan a hala e karosanan mas patras, e muchanan mas patras di e zonido, protehá nan un tiki di e zonido, pero banda di e redukshon di e zonido, tambe ta importante pa e mayornan tambe usa earplugs, pone e muchanan bisti nan earplugs. E ta un kombinashon. Nos ta redusí, nos ta proba di redusí e músika, pero tambe mester di otro banda tambe mester usa e earplugs i tambe tin hopi mas faktornan importante durante karnaval. Dus e solo, kòrda usa sunblock, kòrda bebe sufisiente líkido. Dus tin mas faktornan, pero den e kaso aki ku ta di muzik, ta di aplaudí sigur si e gruponan a tene kuenta ku e sonido pa ku e muchanan i a pone nan riba un distansia di e speakernan. Na momentonan aki e ta un konseho, mi ta kere ku tur persona ta konsiente ku e ta un konseho, pero e ta sumamente nesesario. E no ta un konseho bashí, e ta un konseho ku tin su balor agregá na djele, apesar tambe nos ta mira ku sierto ku mayoria di e bandanan ku a partisipá djadumingu a redusí nan decibel, pero si ta nos intenshon ku den futuro esaki e konseho aki, e maneho e konseho e maneho di konseho aki lo bai wòrdu hinká den un di e kondishonnan pa ku un persona pidi un permiso pa por organisá un evento musikal. Eseinan ta posibilidatnan ku por eksistí den futuro.